Okay, Clodagh tá nuacht éigean agat faoin mus an uimhir seachtó trí. Calmará nar dóilm go raibh mé riomh ar an mus seo ach bhí mé ar an mus an uimhir céad fit trí a lán ó a ribh thar na blianta. An féidir at a Clodagh intin dom faoin bróise seachtas seach an uimhir seachtó trí agus a intin dom cad é an nuacht atá agat an bhna leis. Cínte, so an rud a tharla leis an seachtó trí an uirí ná gur tháinig athhrú ar an seirbhí sin de bhór busconnect nó tríd an scéim sin. Agus tá cúpla athhrú tréis toirlú iver hain inis is iad go ahead atá chur an seirbhí ar fáil in anna Dublin bus. Agus an dara rud mór atá tréis toirlú ná go bhfuil athhrú tréis teacht ar céináit a hain an bus i lár na carrach agus cá stopan sé ar Malach isteach agus ar Malach arás. So tá annachcuid aseolalas fáite agam ó mí dhearafór sicáte nar tháinig an seirbhís nua isteach an seachtó trí. Roinntú daoine tá búirtna acu faoin seirbhís nua, tá sé tréis feibanna a ahand, cuid mhór daoine ar dús bhreá siad go raibh nach féidir nach siad an bra ar an mus sa bhela chéine sa rá ar an héindó trí. Now is bus é aim ó am go ham tá mis am chonaí tíomh leis an gaintir sin agus I mo hahí féin bhí Deacrachtaí ann ag an tús Maidir leis na seirbhí si actually a bheith ar fáil agus in am agus ag ré nar a raibh siad le bheith ag ré. Braham hain I mo hahí go bhfuil athhrú tréis teachtar sin agus gúil sé ag fésú ach raibh daoine eile an taithí atá go ná ó bhallart. Agus is tócha ceantas na feibanna is mó atá daoine tréis se lualum ná nachhfuil an bus an éiste dul sios srádaí chonal. So seachas sin bhí an héindó trí dul sios srádaí chonal agus ag stopan sin an seachtó trí inis an seirbhís nua stopan sé ag srád an gardanéire. Agus do ghaoine atá géirí dul go srádaí chonal nó go srád Henry nó ag dul sipadóach sa cheantar sin nó ag freastal ar chuine, tá sé níos deacrad ó bhanis teacht ar an áitiúil si de géirí dul. Scrivenum bheith fan an bus a hain ó trí méter for mé é Ryan Joran le beidir fit nó tro lína nuas agus scrivenum bhí sé go hí ag dul ó héh bháin an cahar go dtí an taobh. Ok, tá trúnscrifa got Suirbhé got a féidir intin dom faoi sin? Tá, so cheol mis a Suirbhé le déine Maidir leis an seirbhís an seachtó trí an seirbhís nua seo. Agus an chúis gan airna sin ná tá mis ag play leis an NTA an seirbhís náisiúnta iompar le cúpla míon is actually ó tháinig an seirbhís nua isteach Maidir le cuid na rudaí atá ag toirliú leis. Agus tuigim hain ag an buinte seo ghfuil roinntú daoine nachhfuil a gúsáid an seirbhís nua chomh minic is a dúsáid siad an héindó trí. Agus tá cúisina éagsúla leis sin, agus tá maidir géirí tuiscint níos fearr áil ar na cúisina is mó a bhfuil Tionachar acu ar ghaoine. Agus tuigim nach míon deis a gach aine sí is agus riomhos de sríomhchum, so bhreaigh mé an survey a chur amach nach dógan ach nóméid nó ggóla é cholína agus an sin bé deis ag bhhad níos mó daoine teachtarrás agus agcuid tuairimí a roinnt agus nuair atá an survey críochna ag dearan na mísa ba mis ag roinnt na tuirthaí ar fad leis an NTA le go méid siad san ar an ólas faoi conas mar a bhreathan daoine faoin seirbhís nua, conas mar atá siad á úsáid, agus muna bhfuil siad á úsáid chomh minic céine céin fá a bhfuil se sin de bhór an tro nua an bhfuil an bus ag dul, nó bhfuil sé ar chúisina eile. So tá maidir géirí tuiscint anna choléir áil ar sin agus irid freigraí agus is féidir áil ar an survey, tá sé ar fáil ar lína tá an nascar fáil ar na meán hóisiilta agamsa agus tá chur biló ggóla semach faoi láthair isteach a dithe daoine a Marino chama. So tá sé simú le tá tuairimí éagsúla ag daoine agus tá sé tábhachtach na tuairimí ar fád sin áil. Tá rééis leir le duine ar actually le cúpla duine a bhreathan go bhfuil an seirbhís go má mar atá, cúpla duine tá sé mar hampla atá ag obair in ospidéal San Hamish, tein sé níos congraí inis ná mar a bhí ach ar an tíomh eile tá annach chuid daoine nachhfuil ag fáil an bus chomh minic inis de bhór go bhfuil an ahrú tréis teach there agus nach dógan sé iad chuig na háitne bhfuil si de géirí a ricint. So tá me géirí léirgus áil ar na tuairimí is mó atá ag daoine agus céir a bhreathan siad nachhfuil ag obair go maith agus an bhfuil rudaí chuma a bhreathan siad atá ag obair go maith leis an seirbhís nua seo.